Bonjour à tous, aujourd'hui présentation de mon nouveau modèle, le rôdeur. Donc on va faire un petit tour en forêt avec. On va faire une petite beatbot sympathique. On a un petit temps extrême aujourd'hui, il y a neigé ce matin. Il fait pas trop chaud, il fait -4 en plein après-midi, -3 en plein après-midi. Voilà, donc là j'ai un petit rôdeur de 58 pouces, 42 livres à 28 d'allonge. Voilà, équipé de silencieux en raton laveur. Poignée en chaîne rouge, branche en frêne, corne en poupée en micarta. Alors le rôdeur existe en deux tailles, donc en 58, 59 pouces, voire un petit peu moins 57, et une deuxième taille en 54 pouces. Voilà, dans taille d'encombrement, celui-ci de poupée à poupée débandé, il fait 1,20 m, donc c'est vraiment une petite taille. Ces tailles-là sont faites pour un archer jusqu'à 27 pouces. Voilà, ensuite on passe à la taille supérieure. Je vais tirer sur le petit morceau de souche en chaîne qui dépasse là-bas. On va toucher. On va toucher. C'est résistant. Donc on a fait du 100% au tir. Je vais tirer sur le morceau de bois qui est face à moi là, cassé. Je l'ai loupé d'ailleurs. Donc là on va passer dans les broussailles. Comme il est petit, compact, on peut le mettre le long de soi. Et dessus j'ai mis un nouveau vernis qui est super résistant et qui supporte très bien les rayures. Donc voilà, l'avantage d'avoir un arc compact. Un petit tir accroupi. Touché.
Alors le rôdeur, il est rapide, léger, précis, très efficace, on peut passer partout avec. Et avec un design super sympa en plus. Donc n'hésitez pas à me contacter pour en savoir plus. À très bientôt!